皆さん、こんにちは。私テレ、チベティスへようこそ。私はチベットテレビのバルゾムです。チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法が流れ17の菩提心の解説の法話を開催される。ダライラマ法がテンボチェ・リンボチェに愛道の意を表明。中国がチベット人歌手に6年の懲役判決。中国の学者が古代中国史文献がチベットは独立した国である記載があると主張。チベット博物館で世界の自撮り写真展示、ダライラマ法王と私を企画。台湾文化部がチベットとモンゴルの文化に関するイベントを開催。ムンドゥプツリン代表がマイクル・ワルトの騎士団記念式典に出席。ダライラマ法王は今週木曜日より3日間の法話会を始められました。ロシアの仏教徒の要請に応じてオンラインで実施されたこの法話会では、ダライラマ法王はチベットとモンゴルが共有する長年にわたる歴史的、文明的なつながりについてお話しされました。今回のオンライン法話会は、軍政チョニ総員とプリヤ・リンボチェ・パクシのゲデンシェル・チェコリン総員の僧侶たちによる般若心経の昭和から始まりました。軍政チョニ総員は、チェンシャプ・ガオンドジにより、ダライラマ13世のロシアの仏教徒たちの支援を受け、サンクト・ペルトブルックに設立されました。ロシアの仏教徒の要請によるダライラマ法王の法話会は2009年に始まりました。ダライラマ法王はネパールのナムチェバザルで先頃86歳で亡くなったテンボチェ・リンボチェのガワンテンジン僧帽に深い哀悼の意を表されました。テンボチェ僧院の僧侶たちに宛てた追悼のメッセージの中で、ダライラマ法王は僧侶たちをシェルパの兄弟姉妹と呼び、リンボチェはもう私たちのそばにはおられませんが、リンボチェが教えでおられたように、穏やかで堅実な温かい心を私たちが育てることが、リンボチェに対する最高の恩返しになるでしょうと述べられました。インドの親族に送金をしたとする罪で中国に拘束中に死亡したラモさんと、現在も拘束中であるラモさんの兄のタルバさんの状況が報告されていましたが、その後、中のカン・デュル出身のチベット人人気歌手のルンドゥ・タクバさんが、チベットにおける中国の抑圧的な政策を批判した歌を歌ったという罪で懲役6年を中国当局より課せられていたことが分かりました。情報筋によると、チベット自治区のガチュのディル県出身で36歳の歌手ルンドゥ・タパさんは、最新曲ブラックハットのリリースから2ヶ月も経たない2019年5月に拘留されました。情報国際関係局人権デスクの責任者は、チベット人は基本的な自由と権利を行使していても、中国当局によって厳しい扱いを受けていると述べています。Various of human rights are violated without a single question or doubt by the Chinese government. For example, right when a Tibetan political prisoner Tibetan is arrested, he or she will not know for what reason they are being arrested, and neither does his or her family members will receive an arrest warrant. It will be months or even years later that their family members will know
the reason for their family members' arrest.チベットの世界的な団結を表し、またダライラマ法皇の世界的な影響力を祝して、チベット博物館は皆様が撮影した写真で展示物を制作しています。From early 1990s, China launched a patriotic re-education campaign. Under this campaign, the display and possession of His Holiness photograph is completely banned. Till today, if anyone found with His Holiness photographs, they are sentenced to varying degree of 10 to 15 years. So Tibet Museum, as a mark of solidarity with the Tibetan inside Tibet, as well as protest against this China's harsh policy, we launched a campaign where people can submit their photographs with His Holiness photo, and we plan to display those photographs in our new museum, which is very soon to be launched in early 2021. 皆様から寄せられた自撮り写真は、ダラムサラのカンチェンギション地区の中央チベット政権の行政の中心地に2021年にオープン予定の新しいチベット博物館の中で、ダライラマ法皇のための空学の壁一面の床から天井までの大きさの自撮り写真の壁に展示されます。ラオ・ハンシャン教授は、古代中国の歴史文書では、日本と韓国に並んで、直後にチベットも外国として記載があると主張しています。シャン教授は、これらの文書は、現王朝と中華民国の間で交わされ、後に中国によって再発行及び再版され、またインターネット上でも入手可能であると述べました。The PRC, to maintain its respectability, cannot admit that the annexation of Tibet in 1950 was a new conquest. It's not like we can say, Alexander the Great conquered people, but no, you cannot do that in 1950, okay? So it has to be legitimized as a unification of an old territory. And a lot of patriotic Chinese actually today, they are unaware of this this logic of this argument, and they still go around telling people that, so what, yeah, we conquered Tibet fair and square. ラオ・ハンシャン教授は著名な中国系アメリカ人の学者であり、引退後はチベットの状況について徹底的な研究を行い、チベットは古代より中国の一方だったことはないという題名の歴史書を執筆しました。台湾文化部は先週土曜日、チベットとモンゴルの文化の歴史と保存に関する2日間のセミナーを開催しました。この青年文化ボランティアトレーニングキャンプは、台湾文化部のモンゴルとチベットの文化センターを通じて開催されました。台湾のチベット事務所のダワツリン代表は、チベットとチベット本土の状況について話すよう要請されました。このセミナーは、モンゴルとチベットの文化を促進し、台湾、モンゴル、チベットの学生当時の文化交流を強化し、文化保存の草の根的な活動を奨励することを目的としています。ムンドゥツェリン代表は10月29日、オランダ王国サンフランシスコ総領事館の招待で、サンフランシスコ領事館で行われたマイクル・ヴァン・ワルドの騎士団の式典にオンラインで出席しました。マイクル・ヴェン・ワルドの著書、チベットの地位は国際法の下でのチベットの歴史的及び政治的状況に関する標準的な参考資料となりました。チベットへの多大な貢献と永続的に役立つ資料です。
マイケル・ベン・ワルトは、わずか11歳の時にチベットの問題にどのように関わったかについて話しました。今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。